a bhfuair an tá agnaíoch COGG ceann den na hathruithe Gaelge agus Gaeltachta is tábhachtaíonn éireann. Deirfinn go bhfuil is ag fómhór ar luch éiseachta cé sibh ach ar an seans go nach bhfuil is ag roinnt éistóirí cé sibh an bhí sé leat acu thabhairt domaríis faoi cé sibh le a thug. Well, áisíocht a chuid na rinne Oideachas agus Scoileanna atá i COGG agus bíonn muid lé leis na Scoileanna Lán Gaeilge agus Gaeltachta chomá leis na Scoileannaí ar fad. Tá freagraachtaí orin a bhaineann le áisina tagas téacs leabhar agus póstéirí agus ábhar tagas agus mar sin de na Labhair ar fad a muintear trí Gaeilge agus tagas na Gaeilge. Bíonn muid chur cóirle ar an aire Oideachas ar an Gála Náisiúnta Curriculum Measúnachta a déanamh taide agus a chur seirbhísí take ar fáil do Scoileanna. Ie, thuiscin go dtéann sibh an obair leathanna sa chéintach. An cúis go bhfuil muid cainteanú ná go bhfuil athruithe móra ar na Mhóráin maidir le Oideachas tríomhán na Gaeilge. An bhí sé leat cuasaí a thabhairt dún faoi na hathruithe seo agus caitheann le bhéh na hathruithe ag teachta bhaim le thug. Well, nuair a bhí Mheán ar Scoil rinne Mheán teist agus an sin thart ar 5 bliain ó hinna stóchanis tugadh isteach an testas sóisireach agus sin an scrúdú istócha a rinne Mickléin tréis 3 bliana san Iarmhanscail. Tá sé sin athrú inis ó bhain agus ón líon secaite fithe 16 thosaí athruithe teachta bhaim agus tugadh mar chéad chéim cuasa nua béarla isteach agus bin airúanarí agus an sin an norí tugadh isteach óíocht agus gó agus an sin líana tá Gaeilge agus ábhar eile teachta isteach. Agus is athrú ó bhain atá anseo mar is curchaige omláin nua a bheith a gceist agus beag a land an bheasúnú a tarlú sa Scoil agus beag a bhd níos lú béime i ngach ábhar ar an scrúdú mar a bhí an roimhe seo. Maidir leis an Gaeilge tá athrú omláin eile a teachta bhaim tá cuasa nó syllabus nó mar atá siad a tuairt ar anis sonraíocht. Tá sonraíocht nua a teachta isteach den Gaeilge agus tá sonraíocht faoi le bheith an den na Thiarmhanscail na Gaeltachta agus Lán Gaeilge agus sonraíocht eile den na Thiarmhanscail na Dhún tríomhán an Bhéarla agus is céim anmhórí sin ar tharla eile héad riamhhanna is stair an stáit seo agus an cúlra atá leis a stócha ná go nglachtar leis nach bhfuil cuasa a bháin iarúnacht de gach duine ó chainteirí dúchais go fólamóirí laga agus gur ceart idirghealúí ana bhatara agus sin atá gceist leis an gcurchaige nua seo. Is deas geilt iad na hathruithe seo. Chun caint faoin ábhar Gaeilge nua don taiste sóisireach níos mó, an féidir a rá an bhfuil leabhar nó leabhar Gaeilge cumthe don tábhar Gaeilge seo, agus an féidir a rá cé có dúshlánach is bhfuil an tábhar Gaeilge nua i gcomparáid leis an ábhar Gaeilge scoil na Béarla. Well, tá freagracht ar le ar COGG maidir leis na Thiarmhanscail na Gaeltachta agus Lán Gaeilge agus caitheim mé rá go lean aiféil orm ach nach bhfuil éon leabhar nua réití mar nach rá an toníocht ré de hína secaite agus na Scoileanna ar oscailt nó ar tí oscailt a fáilsíoch na listí litríochta a ghabhann leis an sonraíocht nua mar sin ní a bheith ar gomas éonrad cinnte a dhéanamh. Tá téacs leabhar fáilsethe ag na fáilseoir leabhar dus na Scoileanna Béarla ach bhein anna imníoch fótha sin os rud é gur fáilsíoch chuideacha salrá an tonraíocht féilfe ná cintethe agus tá an cuma ar chuideanna leabhar sin gur leabhar ar an sean déanamh tradiisiúnta atá anta agus go dosaíonn na leabhar amach a ríis le Muireann is anam dom agus tá mé gábhí an 10 díos agus mar sin de cé go 8 mbliana caiteach ar Scoil. Fádam na Gaeilge. Maidir leis de cheist faoi dúshlán an chósa nua, beg dúshlán a baint leis ag gach leibhéal, mar tá litríocht inis le déanamh ag gach dalta. Agus ní rá sé sin an le blianta fada nuas ó chuú deire leis an meán teist mar is óil dúin é. Agus beg sé lecha síos go bhfuil ar na daltaí méidáirithe dáanta, Mhóráin, Gaelscéalta, Uairscéalta, drámaíocht agus Gaelscolaíochta i dhéanamh. Is cuma cin Scoileanna bhfuil siad, is cuma cin cumasata acu. Agus tá ábhar níos dúshlaní mar a bheith fáisúil leis le déanamh ag na daltaí in na Scoil na Gaeltachta agus Lán Gaeilge. Agus beg an cuasa tríd a stríd, beg béim níos mó ar an teanga is tócha agus ar chumas na naltaí Herbert.
Nuair atá leabhar nua a cuma ó méid sibh ag déanamh? Well tásúil aganine támaid faoi láthair ag olabhú pocáistí, so séir atá ceist jindaríre na boscaí lán de hábhar atá muid ag ceann caiiciise beag muid á seola amach go dtí na hiormhain Scoil na Gaeltachtas lán Gaeilge. Séir atá ionta ná ábhar samplach nó ábhar tagaisc gur féidir le scoilnaí úsáid atá dírithe ar an sonraíocht nua. Chomhairle sin tá ábhar tóca agan ó na listí litríochta samplacha agus cóipeanna díobh a gur ar fáil den na Scoileanna agus an ráha acu. Nílann na listí seo ach listí samplacha ránacha, mar sin ní gá den na múnteoirí nó na daltaí an tábhartar na listí a ránú ach caithfidh siad rudaí cosaileo a ránú. Mar sin tá ráha dénta aganine den chéad bhliain ó na listí sin agus tá muid chur a gló ábhar litríochta, Chomhairle mar dearmid ábhar fáilime, Chomhairle sampla de uorscéal, sampla de ghrámaí, póstéirí agus ábhar eile. Agus tá súil agan go mbeidh sé sin ina hacha donna múnteoirí de bhar nach meid téacsleabhar ar fáil. Ná ar rinne bliana bheith muid ag súil dulid ó túsa chuir le forbert téacsleabhar ach níl faoi láthair ar fáil ach ábhar na céad bliana. Níl sé socríthe fós go cinnte cad a bheith arsúla an daranna an tríú blian agus dá bhar sin tá súil agan nach meid rómhail ar an obair sin anas go méid ar gomas téacsleabhar chur ar fáil agus ábhar eile ní leor téacsleabhar, ábhar físe, ábhar foime, ag úsáid ábhar mar hampla mar atá arsúla go féin ar Raidió na Lifin nó Raidió Fáilte nó Padchréaltaí agus a lehéid sin Chomhairle lethe an ábhar eile. Yeah, vís chun ceiscóir ort faoi sin, like an bhliainte thuúin bheith rointíine ag déanamh an ardleibhéal agus daoine eile ag déanamh gnáleibhéal agus bunleibhéal fiú, so bé níos mó caréon scéal sin? Tá deireadh leis an mhán leibhéal, mar sin ní bheith géan bhán leibhéal an. Maidir leis an ábhar a bheith arsúil ins na seomraí ranga, ní bheith géan idir jaluáin idir ardleibhéal agus gnáleibhéal. Agus de luú tú dúthláán hena agus bé sé sin an dúthláánach i ngach cinál Scoile mar tá cumis éagsúla ag daltaí éagsúla is cuma cin cúla teanga atá acu. In san scrúdú a churthaí comisiún scrúdaithe stáit ar fáil ag deireadh na tríú bliana, beag idir jaluáin sin, beag pápar ardleibhéal agus gnáleibhéal an de Scoileanna Gaeltachtas lán Gaeilge agus cín éagsúla ardleibhéal agus gnáleibhéal donna Scoileanna a bhúnann tríbhean an bhéirle. Ach tá deireadh leis an mhán leibhéal ach ag an am céanna de bhar an dá chóirsa ar bhealacháiríthe beidir go tá ceithre leibhéal an inis. Bé na scoileirí a bheith sa chéad bhliain sa bhain scoil an teach seo ag déanamh stadáir don airteist sa bhliain fiche, an méid ábhar Gaeilge nuair rédóibh don airteist sa bhliain sin an héileán tú? Rís dúthláán eile sin íon áit a hílimse a bheith conspáid, mar níl sé seo pléite cé go nglachtar leis gur maithan rud é gur cheart go mbeadh ábhar níos dúthlánaí a dhéanamh go háirithe ceantairií dúchasacha nó ceantairií ó Ghaeltacht chumá leis na hiormhain Scoil na lán Gaeilge. Tá sé ráite ag an Raidiachas agus tá sé luite sa folasí den Oideachas Gaeltachta go nach méid pointí breise á dariscin dóibhsiúd a dhéanaan an cuasa níos dúthlánaí seo. Ná faoi láthair mar a bhaininn leis an mata san áirteist, éon scoláire a bhaininn mar pás amach sa bhata ardleibhéal san áirteist, bruntar 5 fointe is fiche breise ortha. Agus tá Anton chuir tréis bheige sin ar líon na níorathirí atá gáil den bhata ardleibhéal a blianta beagán nuas, tá ardús substantiúil takeíar. Credim héin go méid gá an rud éigen buntáiste éigen a hariscin donna daltaí a gáhan den cuasa a bheits níos dúthlánaí, mar ní maithe féidir ach is ar pointí CAO a bhíon a landaí dírithe agus má eictear gur féidir cuasa tá réasúnta simplí a dhéanamh agus 100 pointe CAO a dhéanamh, nó cuasa níos dúthlánaí a dhéanamh agus féidir gan 100 pointe CAO a bhaintteach. Níl daoine óga ná dismathirí chuna bheith ásta lei sin agus is cuma dear hin cinscail ina meach dalta go inéan lei ar lán scrúdaithe go dógadís pápéir an pápéir
atá díirí ar na Scoileanna béarla, mar ní bheith éon íalach ar na Scoileanna. Beidh íalach ar na Scoileanna Gaeltachta an cuasa níos dúláán iad an tasta sóisiúach a bheith ar fáil, ach ní bheith éon íalach ar éon dalta i dhéanamh. Ná ní dólam go dtiocfaí sé sin chun cíine an tasta sóisiúach, ach cinnte ag leibhéal na háteiste mar a míon buntáiste cinnte an de gachdalta a ghlachan an pápéir sin, agus a bhain pásamach bhain sé áirasach conas mar a ghlachfar leis. An bhiste leat roint ólas ní gadas cainte bhád mí roint ólas a thuirtún faoi na hathruithe is mó atá ná do Scoileanna sa Ghaeltacht asú amach a bhhain. Well, de cheol an Raidió agus Scoileanna an policy den Oideachas Gaeltachta mí na saona sicate, agus is policy radicacha agus curú anna áilte rive agus gachtainna anna hásta, agus tá anna bhola a dul den Raidió agus Scoileanna mar ní réon cheistán ach bhfuil takeíocht ón mar go dtí an bon sa Raidió leis an policy seo, agus tá éanad Gaeltachta bunithe sa Raidió tá grúpa cigurí a bheith sa plé lei seo agus mar sin de. An difriocht is tócha i dhéanamh sé de Scoileanna ná tugadh cuireadh na Scoileanna Gaeltachta léirithe spéise a dhéanamh, le spéise léirú sa policy seo ina gcuirfear chun cín an principal go mbeadh an Oideachas ar an gaidan is irde tríomhán na Gaeilge ar fáilint na Scoileanna Gaeltachta, agus tá anna bhéim a chur ar tríomhán na Gaeilge. Íorfar ar na bunscoileanna a ghlachan páirt sa scéim, Oideachas omláin a chur ar fáil ar feadh 2 bhliain, sé sin nach mún for béarla arbe, chorbe amarbe le linn rangan na nína an hóisiireacha agus na nína an hinseiriacha, agus go dosófar ar hagus gan bhéarla ó rang a héan ará, agus an sin ina dhéag sin nach dagus for éonrad tríomhán an bhéarla seachas béarla. Mar a chéile ag leibhéal na Scoileanna gur tríomhán na Gaeilge ar fad a bheith an teagasc, agus go núsáid for áisiú na teagasc, teagstars mar sin de atá ar fáil trí Gaeilge, go gcuirfar na himachtaí seach curriculum ar fáil trí Gaeilge, go mbeidh policíthe an maidir le códaigreas le Mhóráin, le cuairteoirí atachan na scoile agus mar sin de, ach tá an bhéim ar fad le ar an étas lán Gaeilge a chur ar fáil sa scoil, agus réir sin a chinú go mbeidh Oideachas ar an gaidan is irde ar fáil tríomhán na Gaeilge, agus nach me éon dalta faoi bhíomhantáiste de bhar na athruithe seo. An mléon dúláán mór a gcuibh leis an policy Oideachas Gaeltachta? Well, beag dúláán ag roinnt Scoileanna, mar tá cleachta sé agsúla is Scoileanna. Tá cad í an Ghaeltacht is réigiún í, ach leagú síos teorannacha na Gaeltachta in 1956. Now, is saoil éagsúil a bhí an 1956 tá annach chuid athruithe tarlúthe le 3 bliain anuas. Mar sin ceantair inar á Gaeilge 60 bliain ó hen, beidir nach bhfuil focail Gaeilge sa phobal in isán, ach beidir go na Scoileanna sin i ggéire iad héana thuirt arás i dro an teagas trí Gaeilge. Rud nach darleibh hathruithe, tógadh sé blianta ar Scoileanna áirithe seo chur a bhaim. Ag an am céanna tá Scoileanna ins na réigiúin Láidre Gaeltachta, as ní bheith géan aibbacha leis an Oideachas nó tá mar sin an cleachtas atá sa scoil, tá teagas tríomhán na Gaeilge an. Ag leibhéal na hiormhan scoile beag dúshlán an maidir le múnteoirí a arcú, mar tá sé andachar ar Scoileanna múnteoirí le ard chumas sa Gaeilge, chuma le bheith cáilithe ins na hábhar éagsúla mar hampla tíreolaíocht nó physic tríomhán na Gaeilge. Múnteoirí áil a bheith an teagasc mar is ceart ar ard chaidan tríomhán na Gaeilge. Mar sin tá dúshlán an eile chuma tá takeí chun cín, tá rointis mothirí imníoch faoi gaptar go méidir go meach troch tionchar ag Oideachas lán Gaeilge ar chaidan an bhéarla. Now léiríonn an taide idirnáisiúnta agus cleachta na ngaelscoileanna agus a lán eile nach fíor é sin, ach ag an am céanna caithfar é sin a bhíú do hisismothirí agus iad chur ar a suaimhnas anas nach meid imní ortha agus go méid siad sásta go méid a gcuid páistí agus na daoine óga is siomhanna lán Gaeilge. Cad é an freagra a ó thaobh aspa múnteoirí daraleibhéal ag múna tríomhán na Gaeilge, mar teiscom gur is fáibé a Gaelcholáistí freisin?
Well, tá céim a bháin tóca hena féinnig an Oideachas. Tá cuasa a bháin an de bhúnteoirí Iarmhain Scoile an maistrucht garamúil san Oideachas agus tá an téan chósa trí bhean na Gaeilge ar fáil in Gaileh le cúpla bliana nuas. Anis tá áit na breise cadaithe im líana ar an gcósa sin. Ná fógraíoch na háit na breise sin róbháil dar ír im líana. Ach le cúnamh dé rachaí níos mó céimethe siar go Coláiste na hOllscoile Gaileh leis an MGO trí bhean na Gaeilge a dhéanamh. Agus is cuasa gá bhliain í sin inis agus tríd an gcósa sin chuirtar anna bhéim ar chumas Gaeilge chomá le chumas tagaisc agus bíon céim eagna daoine seo ina go dábhar hena féin. Ach ar nói níl éon sa láthair in éireann le céim a bhaint amach trí bhean na Gaeilge sa matematic nó sa tíreolaíocht nó mar sin de bhí chuir bháin níle hiile. So tá sé sin an. Tá bí ed le ha bunbhúnteoirí tá cuasa trí bhean na Gaeilge le bunú béidir a 28 ach cinnte faoi 29, so cabhrá sé sin ag man leibhéal rud a chabrás le cumas na macléin ó héamh na Gaeilge de nuair a héin siad an géad leibhéal go dtí an daraleibhéal go dtí an tríú leibhéal as rais go dtí an bhúnteoireacht. Sílam héin go méidir gur gá cuasa eile a chur ar fáil de bhúnteoirí Iarmhain Scoile in airthar na tíre, mar tá sé an daoranis an MGO a dhéanamh agus má tá lóistí na gceist denan sé chuiré agus tá titim tabisteach takeí am líana as ní bhainn sé se leis an Gaeilge ach an ngachábhar le líon na nírathirí le dul leis an múnteoireacht Iarmhain Scoile agus bain cuide sin leis an gostas. Tá cuasa nua díreach fógartha ag Ollscoil na hÉir an Corcaigh, cuasa Gaeilge 27 ins na híhananta de bhúnteoirí Iarmhain Scoile chomá le na gomas sa Gaeilge a jausú, so cabhrá sé sin má hagan grúpa eile tríd an cuasa Gaeilge sin agus iad cáilí hena múnteoirí. Ach tá an cearta go is sé an dúchláán is smó I mhóramse de hauchaí an Oideachas Iarmhain Scoile trí bhean na Gaeilge ná aspa múnteoirí le cumas má sa Gaeilge. Ok, Muireann, cadí an seachtar agus mó a bhíon leat a chur amach dar éistóir muide a lia faoin na hathruithe atá ag tarlú níos daoine an seachtain seo maidir le Oideachas trí bhean na Gaeilge. Well, is tócha gur cheart de bhúnteoirí, de hisismóirí agus do Gaeltaí iad féin chur ar an eolas faoi na hathruithe nua seo. Agus ba iontach an rud é dá dúrach múnteoirí agus daltaí faoi amhlamm na Gaeilge in sna Iarmhain Scoile na Lán Gaeilge agus Gaeltachta ar bhealach níos nuálaí agus pléile litríocht nua íse chuma le ní réon rud ar nói ceir leis an sean litríocht ach glúiseocht ó na téacsanna atá seanna chaite agus ní le droch bheas a réon ceanna dearmé é ach tá gearcéalta áirithe agus uorscéalta áirithe atá léamh le bliana ní bliana ins na Scoileanna ach tá deis leis na listaí nua seo áirc nua a thuirtar an litríocht an bhéim a chur ar hagas gom leis céil ar labhairt na Gaeilge ar chur láthair trí bhean na Gaeilge agus mar sin de. Mar sin tá deis iontachán stáilm brí agus fuinneamh a chur faoi amhlamm agus faoi hagas na Gaeilge. Ok, Muireann, bhí sé just caint an chéad ó gormaí le maigad. Tá fáilte ráit.